pob actor da mi gen Huw Rhys ac I pob mam yn mynd mi'n glywch chi. Pwy y dawodd y cwn mas? Huw, Huw, Huw. Pwy y dawodd y cwn mas? Huw, Huw, Huw. Pwy y dawodd y cwn mas? Huw, Huw, Huw. Ti'n iawn, Ed bach? Ti'n licio hwnna? Oh, brilliant, war y teg. War y teg. Siw mae'r cyfres newydd wedi mynd, buddy? Da, mae pobl yn licio fe, fi'n credu, yr ail gyfres nawr. A dyn ni yn mynd I dechrau ffilm o'r trydydd gyfres nawr, cyn bo hir. So, Llongyfarchiadau. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Mae'n wir. Rwan ta, o ti'n hoffi'r ysgol? Neu oedd ti'n bachgen drwg neu bachgen da yn yr ysgol? Y gwir? Take a guess, look at it. Sy'n ni'n licio gweud da, ond, really, o'n i'n bachgen drwg yn credu. Direidus? Ti'n licio ysgol? Mischievous? Oedd e'n anodd I fi, achos mae mam yn gweithio yn yr ysgol. A mae'n ysgrifenyddes i'r prif. A mam fi hefyd? Really? Wastad yn cadw llyged arno. Ie, wel, yn enwedig pan ti'n mynd i'r office I weld y prif. Bod ti wedi bod yn drwg. Beth ydy dy hoff deiryddiaeth? O, na, beth ydy'r hoff bwnc? Beth ydy dy hoff bwnc mewn ysgol? Marfer corff. Pêl-droed, rygbi. Ie. Amser chwarae, basically. Amser chwarae. Amser chwarae. A fi. O'n i'n deud wrth mat, o'n i'n swat, o'n i'n licio'r ysgol. Fawr. Oedd yn lot o hwyl. Felly, fysa ti ddim yn licio bod yn athro? Na. Na. Ti'n licio actio? Ie, mae'n neis I acto athro, ond just bod yr plant trwy dydd fi'n credu bys fe'n rili anodd. O ti eisiau actio erioed? Na, o'n i'n gwybod be o'n i'n moyn wneud. Ond nes I dysgu'n gyflym bod fi yn useless o popeth arall. Maths, gwyddoniaeth, Cymraeg, Saesneg, o'n i'n rubbish. Drama, oedd ti'n iawn? Drama, o'n i'n cael marciau da, o'n i'n meddwl, hei, na I wneud hwn. A o'n i'n lwcus, ges I mewn I raglen o'r enw Pam Fi Dyw, pan o'n i'n 13, 14. Ie. Ti'n cofio hwnna? Fi'n cofio Pam Fi Dyw. Ie, fi'n cofio Pam Fi Dyw. Fi'n gweithio ar Pam Fi Dyw. O, ti? Ie. O'n i'n gweithio? I used to. O'n i'n gweithio, ie. Dim bach. Carrying cables and making tea and extra and things fel hynna. Things have changed. No, I got that tea made for me. That's the dream. Felly, o ti'n actio mewn sioia ysgol felly? Ie. Nes I wario Joseph. I caught lot o liwiau. A ti? Ie, a fi, Dan. In Brodyr? Brother? Mae lot o Dans yma. Dan James. Danny yn Nghaerdydd. Ie. Danny Zuko. Sandy. Sandy? Ie. Sandy and Danny? Ie. I said that really high pitched. Oedd I merched I gyd yn dy ffansio ti? Well, Liam, what do you call a question? Was that in there? Is that in there? Is it in there? Did all the girls fancy you? Because they always fancied people oedd mewn sioiau ysgol. Oedd mewn sioiau ysgol, ie. Na, ddim I fi. Na. Pan o'n i yn ysgol, nes I cyrraedd y chweched, a achos o'n I am Pam Fi Dyw, oedd tipyn o arian dy fi, so nes I prynu lot o bwyd, a es I lan I 18 stôn. Na. Pan o'n I yn y chweched, o'n i'n massive. O'n I arfer wario prop. Oedd neb So yn neb yn rhedeg at ffansi y o tŷ. fi. Na, o'n i'n 18 stôn, big boy. Ond yn hapus a digon o bres. A lot o bwyd. Rwan, Huw, ti'n licio quiz? Do. Ti eisiau quiz? Ie. Good. Iawn, quiz Gwenyn Geirfa. Gwenyn Geirfa. Iawn. Right. Mewn 20 eiliad, rhaid I ti gyfieithu gymaint o'r geiriau yma a phosib. Iawn? Edrych. Dwi o randda. Right, ti'n barod? Ti'n barod? Fi'n barod. Oce. Ti'n barod? Character. Cymeriad. Stage. Llwyfan. Perform. Pass. Shame. Pass. Ghost. Ysbryd. Arts. Pass. Develop. Pass. Laugh. Chwerthin. King. Queen. Education. Twp. Nes ti
dechrau chwarae gêm hollol wahanol. I'm better than Welsh than you. Ti'n dechrau wario mallet on y drosyn. Iawn. Right. Pedwar. O, reit. Reit I wylod y bwrdd. Waelod. Mae'n ddrwg gennym. Ond nes di ddeud pas yn hyfryd. Diolch. 4. Bottom of the league. Huw. It just goes to show you, pan ti ar y spot, mae'n anodd, ydy? Ie, fe nes I pas ar. Lot. Huw, diolch yn fawr am dod. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Quiz. Nes I weld ti eto. Ie, nes I weld ti fwy. man. Bod ti wedi gwneud yn ofnadwy ar geirfa gwenyn. And quite appropriately, yn addas iawn, ein gair ni heddiw, gair yr wythnos, ydy camgymeriad, mistake. I can feel a rap coming on. Can you? Gair yr wythnos. Gair yr wythnos. Camgymeriad. Camgymeriad. Camgymeriad hawdd ei gwneud wrth siarad neu rifo paid a deud. Mae hyd yn oed odli'n gallu mynd yn anghywir pan mae rapiwr yn neud camgymeriad. Good. Good, Ychan. Dewch yn ôl ar ôl yr egwyl I gael y diweddara am Hefin a Liz sydd yn dysgu Cymraeg. A cyflwynio'r tywydd S4C, Mari Grig.